111 1 Al-Fatihah jumlah 7 halaman 1 F2 Al-Baqarah jumlah 386 halaman 2 Beki 3 Imran jumlah 200 halaman 50 Ai 4 An-Nisa jumlah 1 Syurah halaman 77 NS QM 76 QY 76 Al-Insan jumlah ayat 31 halaman 578 IN 77 Al-Mursalat jumlah ayat 50 halaman 570 halaman 508 halaman 507 halaman 78 An-Naba jumlah ayat 40 halaman 582 79 An-Najiat jumlah ayat 46 halaman 570 halaman 583 80 Abasa jumlah ayat 42 halaman 580 halaman 584 halaman 585 AB 81 At-Takwir jumlah ayat 29 halaman 586 TW 82 Al-Infitor jumlah ayat 19 halaman 580 halaman 588. Baik Umi dan Abi yang di rumah, karena waktunya persiapan untuk sholat duhur terlebih dahulu. Jadi dilanjutkan setelah sholat duhur yaitu jam 1. Jadi mohon kesediaan untuk Umi dan Abi jam 1 mohon untuk selalu standby. Baik, itu saja. Ya baik, teleponnya banyak tutup terlebih dahulu ya, insya Allah ya. Assalamualaikum Mama. Nanti dilanjut habis duhur ya. Iya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk Ahwat dan Iwan masih tetap standby di sini. Jadi silakan beristirahatnya di sini. Silakan ditutup itunya. Ayo, mulai dari sekarang silakan. Iwan tetap standby di sini juga. Jadi silakan. Kalau 90 halaman 580 halaman 586 82 Al-Fil jumlah ayat 19 halaman 587 84 Al-Insyiqaq jumlah ayat Al-Insyiqaq jumlah ayat ayo. 84 Al-Insyiqaq jumlah ayat 25 halaman 597 85 Al-Buruj jumlah ayat 22 halaman 598 halaman 590 87 At-Takwir At-Tariq jumlah ayat 17 halaman 591 AT 82 Al-A'la jumlah ayat 87 Al-A'la jumlah ayat 19 halaman 591 A 88 Al-Ghoshiyah jumlah ayat 26 halaman 592 GY 89 Al-Fajr jumlah ayat 13
halaman 592, halaman 593, FJ 90 Al-Balad jumlah ayat 20 halaman 594, BD 91 Asyams jumlah ayat 15 halaman 595, 5 MS 92 Al-Lail jumlah ayat 21 halaman 590, halaman 597, halaman 595, 93 Asyura jumlah ayat 93, Aduha jumlah ayat 11 halaman 596, 94 Asyura jumlah ayat 94, Asyura 94 Al-Insyirah 8 halaman 597, 98 halaman 595 Atin jumlah ayat 8 halaman 597, TN 96 Al-A'laq jumlah ayat 19 halaman 597, LQ 97 Al-Qadar jumlah ayat 5 halaman 598, Al-Bainah jumlah ayat 8 halaman 599, 98 halaman 599, 99 Al-Jaljalah jumlah ayat 11 halaman 590, halaman 500 jumlah ayat 8 halaman 599, 100 Al-Adiyat jumlah ayat 11, JL 100 Al-Adiyat jumlah ayat 11 halaman 599, ZL DY 101 Al-Qari'ah jumlah ayat 101 Al-Qari'ah jumlah ayat 15 halaman 101 Al-Qari'ah jumlah ayat 101 Al-Qari'ah jumlah ayat 15, 19 halaman 17, 11 halaman 500, halaman 600, 102 At-Takasur jumlah ayat 8 halaman 600, 103 Asyura Al-Asr jumlah ayat 3 halaman 601, 104 Al-Humajah jumlah ayat 9 halaman 601, 105 Al-Fil jumlah ayat 5 halaman 601, 106 Al-Qadar Al-Qari'ah Al-Quraisy jumlah ayat 106 Quraisy jumlah ayat 4 halaman
602. 107 tabel periodiknya AR. 107 Al-Maun. 107 Al-Maun. 7 halaman 602. UN 109 Al-Kafirun, jumlah ayat 6 109 108 Al-Kautsar, jumlah ayat 3 halaman 602. 109 Al-Kafirun, jumlah ayat 4 halaman 6 halaman 5 109 Al-Kafirun, jumlah ayat 6 halaman 605 halaman 604 603 110 Al-Lahab An-Nasr, jumlah ayat 3 halaman 603 111 Al-Lahab, jumlah ayat 5 halaman 604 halaman 603 112 Al-Ikhlas, jumlah ayat 4 halaman 604 113 Al-A'laq 113 Al-Falaq, jumlah ayat 5 halaman 604 114 Anas 6 halaman 604. Takbir. Alhamdulillah, santriwati atas hadis Kamelia binti Juhri Chandra Kirana telah menyampaikan 114 surat dibacakan secara lengkap. Takbir. Untuk penilaiannya 1, 2, 3. Ustaz Ijan 8, Maryam dan Umar 8, Abu Yas 9. Selanjutnya adalah pembacaan awalan juz dari juz 1 sampai dari juz 30 dimulai dari sekarang. Juz 1 Alif Lam Mim surat kedua. Awalan juz 1 Alif Lam Mim surat kedua Al-Baqarah ayat 1 sampai 100 halaman 2, juz 2 Sayyikulun surat kedua Al-Baqarah ayat 142 sampai ke atas halaman 22, juz 3 Tilka Rasul surat kedua Al-Baqarah ayat 253 sampai ke atas halaman 42, juz 4 Langtananu surat ketiga Al-Imran ayat 92 sampai ke atas halaman 62, juz 5 Wal Musanatu surat ke 4 An-Nisa 24 sampai ke atas halaman 82, juz 6 La Yuhibbullah surat ke 4 An-Nisa ayat 148 posisi sebelah kiri atas halaman 102, juz 7 Wa Idza Sami'u surat ke 5 Al-Maidah ayat 83 posisi sebelah kiri atas halaman 100 halaman 122, juz 8 Walau Annana surat ke 6 Al-An'am ayat 111 posisi sebelah kiri atas halaman 142, juz 9 Qolal Mala'u surat ke-7 Al-A'raf ayat 88 posisi kiri atas halaman 162, juz 10 Wa'lamu surat ke-8 Al-Anfal ayat 41 posisi sebelah kiri atas halaman 182, juz 11 Wa ma min dabbah yang tadi Runa surat ke 9 At-Taubah ayat 94 posisi sebelah kiri atas halaman 202, juz 12 Wa ma min dabbah surat ke 11 ayat 6 posisi sebelah kiri atas halaman 222, juz 13 yang tadi Runa Robama Yawaduh, juz 13 juz 13
Juz 13 ya, juz 13 Wama Ubai'u surat ke-12 Yusuf ayat 53 posisi sebelah kiri atas halaman 242. Juz 14 Robama Yawadu surat ke Robama Yawadu surat ke 15 Al-Hijr ayat 2 posisi sebelah kiri atas halaman 262. Juz 15 Subhanalladzi surat ke 17 Al-Isra ayat 1 posisi kiri atas halaman 282. Juz 16 Qala Alam surat ke 18 Al-Kahfi ayat 75 posisi sebelah kiri atas halaman 302. Juz 18 Qad Aflaha surat ke-23 Al-Mu'minun ayat 1 posisi Juz 18 Qad Aflaha surat ke-23 Al-Mu'minun ayat 1 posisi sebelah kiri atas halaman 322. Juz 19 Waqalal ladzina surat ke 29 Az-Zumar ayat 2. Juz 19 Waqalal ladzina surat ke 25 Al-Furqan ayat 20 ayat 21 posisi sebelah kiri atas halaman 362. Juz 20 Aman Khalaqa surat ke-27 An-Naml ayat 60 posisi sebelah kanan tengah halaman posisi sebelah kiri tengah halaman 382. Juz 21 Utluma surat ke 29 Az-Zumar ayat surat ke 29 Al-Ankabut ayat 31 posisi sebelah ayat 31 ayat 41 ayat 42. Juz 21 Utluma surat ke-29 Al-Ankabut ayat ayat 45 posisi sebelah kiri kanan tengah posisi sebelah kiri atas kanan bawah halaman 401. Juz 22 Wama Yaknut surat ke-39 surat ke-33 Al-Ahzab ayat 31 posisi sebelah kiri atas halaman 422. Juz 23 Ilaihi wa Mali surat ke-36 Yasin ayat 22 posisi sebelah kanan bawah kanan tengah halaman 441. Juz 24
Juz 25 ilaihi rodu. Juz 24 Ayo. Wada sami Allah. Juz 24 Gimana Sando? Faman Adlamu. Surat ke 39 Az-Zumar ayat